It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Hola, ¿qué tal? Sean bienvenidos a un nuevo video. En esta ocasión vamos a aumentar la memoria RAM de esta laptop Asus TUF Dash F15 que usa memoria RAM DDR4 a 3200 MHz. Entonces vamos a empezar desatornillando toda la parte de abajo para quitar la tapa. Muy bien, una vez retirada la tapa y antes de entrar en contacto, si lo vas a hacer tú mismo, debes retirarte algún calcetín y un zapato para poder poner tus pies en el suelo y ahora sí poder utilizar o poder agarrar los objetos o componentes de nuestra PC, ya que con esto nos quitamos la estática que podamos tener y así evitar descargas a los componentes. Entonces ahora sí, como pueden ver, el módulo de la memoria RAM está en la parte inferior de los ventiladores y tenemos espacio para agregar un disco de estado sólido NVE. Muy bien, ahora alzamos el plastiquito, vemos que está el hueco más chiquito con el chiquito y el grande con el grande, la metemos en un ángulo de 45 grados así inclinada, buscamos que entre, la empujamos y luego simplemente que ya entró apretamos hacia abajo para que se agarre hasta que se escuche que truena, es cuando se agarra. Le tenemos que empujar sin miedo. En cuanto truena ya quedó nuestra memoria RAM y ahora sí a probarla en los juegos. Al área. Vigilen el... Battle Royale. Marca un punto de descenso para tu equipo. Tú los guiarás. Marcando contrato de recompensa. Enemigo entrando en el área. Debemos matar a todos. ¡Vamos! Hay un montón de gente. Ataco, vamos, ya me mataron. Ataco, vamos, buenísimo, está volviendo. Volvemos a la acción, Todos somos amigos. Sí fue una baja. Métete para acá, métete para acá. UAV enemigo activo. Estoy bajo fuego. ¿Cuántas? Neutralizado. Objetivo de recompensa identificado. ¿No tiene vida? I need fucking ammo. No. Ahí viene el gas. ¿Ya caíste encima? Peleando otra vez. No me plaqué.
And Spain might need ammo also. No, did you understand? I have no ammo for my fucking. I have no ammo for my SMG. Hostiles entrando al área. Vigilen el cielo. Yo tengo el cielo, por aquí, no te lo... UAV enemigo activo. ¡Atacando al objetivo! Cayó por aquí. Voy a matar con el por ahí. Resultado óptimo. Me mató su compa. No way. Wow. Me mató. Espérate, que tú eres el humano. ¿Eh? Aquí tenemos que ir a ese punto amarillo. UAV enemigo activo. Se acerca el gas. Vamos a la nueva zona Está por segura. aquí, ¿eh? Entrega de armamento en camino. Tiempo de contrato agotado. Perdimos el objetivo. Ya no nos lo van a dar, pero aquí está Ira. Hizo uno. ¡Fuego hostil! Abatido y mataron? fuera. Me mata uno. Me mata dos. Battle Royale. Elige un punto de descenso para tu equipo. Marcando zona de descenso. Aquí vamos. Recojamos eso. Marcando un punto de reunión. Contrato aceptado. Atacando a los hostiles. Caja de suministros localizada. A asegurarla. El objetivo principal es eliminar hostiles. ¡Al ataque! Enemigo avistado. Gas aproximándose. Marcando nueva zona segura. Recojamos ese blindaje. Olvídenlo. Caja de suministros identificada. Marcando su ubicación. Vigilación activa. Costos ajustados en las estaciones de suministros. ¡Bajo fuego hostil! ¡Me vuelvas a... ¡Me están disparando! ¡Están disparando! Liquidación finalizada. Los precios volvieron a la normalidad. Hostil en la mira. No perdamos terreno. Veo al Adelante. enemigo. Pido, no me hagan caso. Una todo de infantería. Todavía no te mueres. Todavía no te mueres. UAV enemigo activo. Marqué un fusil. de laptop en el juego
Pero que las versiones de escritorio son más potentes, pero todavía no salen, así que las únicas que no tienen son laptops. Esta es la versión de 80 watts. Y en los ajustes tenemos el DLSS, lo tenemos activado en modo rendimiento, distancia de visión de lejos y todo el pago. Espero les guste el video y vamos a ver qué tal nos va en esta partida. Vamos a ver qué tal me sale porque yo soy malísimo en Fortnite. Soy más malo que nada en este mundo. Pero salto ya por el video, vamos a tratar de ver qué tal nos va en esta partida. Sabes que esta computadora es capaz de correr a platos rápido, para los que cortan más eficientes en la calidad. Dije, dame 5 minutitos y ya. Más bien, pueden ver, se mantiene el 125. Vamos a dormir algo. Empezamos bien. Hermano, tranquilo. Estamos en el modo clasificatorio de cómo se podría empezar una vez. Creo que sabía. Tenemos gente por aquí, entonces cualquiera para que se encuentre. Ah, ya está muerto. Y les digo que están aquí en internet.